Kaupluse kapten ründaja Kristjan Saarts, 3-3 viik lõpuks võib vist öelda, et see on küll võidetud punktena. Ja meie jaoks kindlasti, et mängupilt meie jaoks nagu põhimõtteliselt 3-0 taga ja nagu ei ole sellist varianti, et tuled siit välja, mis minut 80 olime 3-0 taga alles. Aga siis olid õnnestumised järjest ja nii-öelda Flora nii murdus surve all, siis nagu ikka jalgpallis on, et juhid, siis tuleb üks, tuleb teine, siis on juba paanika ja nii see 3-3 tuli. Lõpus oligi teil hirmus tuh peal, läksite jõuga seda kolmandat väravat võtma. Veel enne teist tundus tegelikult, et tega te ise ka väga ei usu, aga lõpus ikkagi, kust see sisemine jõud tuli? No nii ongi lihtsalt, tulevad mingid õnnestumised, mingid võimalused, võibolla ükskord ei lähe sisse, järgmine juba õnnestub paremini, läheb sisse ja selle pealt lihtsalt tuleb. Sul endal ka täna küllaltki raske mäng ei saanud väga palju palli, väga palju võimalusi, aga lõpus see magus värav, et kuidas enda tänase esitusega rahule jääd? No see värav jah, põhimõtteliselt päästis mu tänase mängu, et muidu kuidagi raskel jää nagu üksi olin seal ees ja pall nii tihti ei jõudnud ja üksi seal kahe keskaitse vastu, noh, seal ei olnudki midagi teha, pidin palli hoidma ja säilitama ja edasi lükkama, aga ega ta lihtne ei olnud, aga jah, lõpuks värav siis nii-öelda tegi mängu iluseks minu ajaks siis. Alustasid täna ründes Henri Hanssoni kõrval, poolkaitses oli Martin Munk ka kohal. Neid väga palju ei ole siin viimasel ajal näha olnud, et mis käigu nemad meeskonnale juurde annavad? Kindlasti on olnud juurde juba kogemus, sest meil on meeskondi noor, aga Martin ei jah, nii palju kui ta töökorralt saab käia, aga ta trennis ka nii-öelda igakord kohal ei ole. Ja Hansson oli ka siin pikalt vigane, üle kuu aja juba. Et nüüd ta vaikselt tuleb tagasi tänasega uuesti pihta, et vaatab, kuidas, kas ta saab mängida veel lõpus siin, aga jah, kindlasti nad annavad palju juurde meile mõlemad. Okei, aitäh ja edu viimastuks mänguduks.